Шупашкарта тӗплӗ юсав хыҫҫӑн халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уҫӑлчӗ. Ӑна демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ. Ҫурта илем, хӑтлӑх кӳнипе пӗрлех кунта ҫынсене пулӑшу памалли майсене те анлӑлатнӑ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пахаларӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен ҫӗнелнӗ центра килекенсене администратор кӗтсе илет. Ҫын еплерех ыйтупа ҫитнине шута илсе ӑна кирлӗ консультант патне яраҫҫӗ. Пулӑшу ӗҫне кӳмелли майсем халӗ чӑн та анлӑ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та палӑртрӗ. Унчченхипе танлаштарсан ҫак центрсем пачах та урӑхла ӗҫлеме пултараҫ. Ӗҫлеме пултараҫ кӑна мар, тата, паллах ӗнтӗ, ҫынсене валли меллӗ, кӑмӑллӑ тата усӑллӑ пулма пултараҫ. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулма пултараҫҫӗ? Мӗншӗн тесен куратпӑр ӗнтӗ, кунта паллах ӗнтӗ ҫутӑ, таса, хитре. Унсӑр пуҫне паянхи шайри тӗрлӗ енлӗ техника кунта ҫынсене вӗсем ӗнтӗ хӑйсене тӗрлӗ енлӗ информацине Чӑваш Республикинчи ӗҫ пирки кӑна мар, Раҫҫей Федерацийӗнчи пӗтӗм информацине илме пултараҫҫӗ ҫакӑнта килсе. Тата, паллах ӗнтӗ, кунта кунта ҫак кадр специалисчӗсемпе калаҫса хӑйсене валли кирлӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу та илме пултараҫҫӗ. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртни уйрӑмах паха. Черете электронлӑ майпа йӗркелеҫҫӗ. Специалистсем кунне 80 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Кунта килен-каяна меллӗ пултӑр тесе йӑлтах шута илнӗ. Ларса канма диван пур, ача-пӑча валли ятарлӑ кӗтес тунӑ. Телефона авӑрлама та пулать. Кунта, паллах, кӑмӑла каякан ӗҫе тупма пулать. Чӑваш Республикинче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем тӗпрен юсаса ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн хӑйсен ӗҫне те паян ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Центр пулӑшӑвӗпе ӗҫсӗррисем ҫеҫ мар, ыттисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Услам ӗҫне пуҫарасси, вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫасси, профессиллӗ пӗлӳ илсе ҫӗнӗ специальноҫ алла илесси, психолог пулӑшӑвне илесси тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑх ҫак центрсенче илме пулать. Пӗр сӑмахпа каласан, ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫынна карьера картлашкине палӑртса аталантарма май паракан лапам пулса тӑрать. Иккӗмӗш хутра ӗҫпе тивӗҫтерекенсем, ҫамрӑксем, ӗҫ шыракансем валли йышӑну пӳлӗмӗсем йӗркеленӗ. Юнашарах информаци терминалӗ вырнаҫтарнӑ. Унта вакансисен списокне пӑхма пулать. Работа России ятлӑ кадр агентствисем Шупашкарсӑр пуҫне Канашра, Улатӑрта тата Ҫӗмӗрлере уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр 19 муниципалитетра ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дарья Петрова, Вадим Владимиров.